Medo agbe fienyi bɔkɔ na mi míaƒe nukpɔla veviwo va Avenɔ TV ƒe nyatakaka dɔwɔƒea me. Eme kɔ be eya de be míaƒe egbeŋkekea ƒe nyadzɔdzɔwo yiwo ke míeƒona ƒu le dukɔ me kple xexeame godooa wòa aɖo mia gbɔ. Ŋkɔnye nye Elɔm Agbakpe ma anɔ mia gbɔ kpakple dukɔme godoo ƒe nyadzɔdzɔ nenema kee nye míaƒe gbetanyadzɔdzɔwo hekɔ kpe ɖe modzaka ɖe nya ŋu. Ke nenye be me etsɔa nye dɔhatsi Emmanuel Kuɖeka ava yi dzi na mi kpakple míaƒe asitsa nyadzɔdzɔwo hekɔ kpe ɖe lãmesẽ fefe nyadzɔdzɔwo ŋu. Ke wɔ ɖeka kpli mí le Facebook nenema kee nye YouTube alo na age ɖe xexeame godoo ƒe didiƒe nukpɔmɔ yi woɖe ŋkɔ na be www.avonotv.com hena nyadzɔdzɔ yawo me kɔkɔ tsitotsito. Nenye be mí elé ŋku ɖe tanyawo ƒe akpa dzia le dukɔme godoo ƒe nyadzɔdzɔwo ƒe akpa dzia, eme kɔ be dɔmega na Global Fund do dziku vevie ɖe Ghana dziɖuɖua ŋu ɖe ale yi ke wo egbe be yewo mɔ ava xɔ atike yiwo ke yewo ekɔ kɔ ɖo ɖa wo yiwo ke wova etsi habɔa yewo ma ava xɔ nenem ƒe atike yawo. Ke nenye be mí ege ɖe míaƒe gbeta nyadzɔdzɔwo ƒe akpa dzia, eme kɔ be taflatse eme kɔ be Malawi dukɔkplɔla ƒe kpeɖeŋutɔa etrɔ megbe le yameʋu fɔku aɖe me. Nenye be mí etrɔ gbɔ va míaƒe asitsanyadzɔdzɔwo ƒe akpa dzia, ame habɔbɔ alo gadraɖoƒe yi ke wo eɖe ŋkɔ na be African Banka eɖe dzesi be yewo ekpɔe eɖe dzesi le yewoƒe nugɔmekukuwo ŋu be unemployment alo sɔhɛwo ƒe dɔmakpɔmakpɔa eva yi dzi ɖe mama ɖe alɔfa dzi adre tɔtɔ dzesi 90 sɔŋ. Ke le lãmesẽfefenyawo ƒe akpa dzia, hehenala na Ghana Black Stars, Aƒetɔ Otu Addo ede dzesie be ame yi ke woɖe ŋkɔ na be Jordan Ayew nenye aboƒolawo dometɔ ɖeka le Ghana Black Stars ƒe habɔbɔa mea, ede dzesie be yehiã vevie be alo yedi vevie be yefo yi ne enye Dede Ayew-a na atrɔ gbɔ ava ge ɖe aboƒoha me. Gakea hehenala de dzesie be togbɔ be edo susu ya ɖa hã, eye nye ame yi ke ne aɖo nenem ƒe nyia be wòava eme. Nenye be mí ege ɖe modzakaɖenyawo ƒe akpa dzia, eme kɔ be ɣemaɣi yi ne egegem ɖe Shatta Wale kpakple Stonebwoy domea, eme ekɔ be Stonebwoy edo go eva ɖe nya ɖeka va ɖo egblɔ. Mí ŋku lé ge ɖe enya yawo katã ŋu. Heya kple bubuae ma aƒo wò ƒu ale be ahe vɛ na mi le wòtrɔea ƒe akpa dzi. Akpe be nèkpɔtɔ le wò nukpɔmɔ gbɔ asɔ mía age ɖe nyadzɔdzɔawo dzi na wò tsitotsito. Ŋkɔnye nye Elɔm Agbakpe. Dɔmega na Global Fund yi woɖe ŋkɔ na be Ernest Otson enye ame aɖe yi ke ne edo dɔmedzi vevie ɖe Ghana dziɖuɖua ŋu ɖe ale yi ke wo ede dzesie be atike aɖewo yiwo ke yewo ekɔ ɖo ɖa dukɔmea be woa akɔ ɖo ɖe dɔwɔƒewoa, atikeawoa wo egakpɔtɔ le habɔ alo atikewo dzeƒe alo taflatse fi ke wo exɔna agbawo lea, atike yawoa wo egakpɔtɔ ele nenem ƒe teƒe ya. Míaƒe nukpɔlawo, dɔmeve Aƒetɔ Ernest ale gbegbe be eɖe eme be nenye be dziɖuɖua me eteŋ eti kpɔ va exɔ nenem ƒe atike yawo le teƒe ya kaba oa, yewo ate fli ɖe wo Ghana dukɔa ƒe ŋkɔ me yi ke womagakpɔ dɔmenyo alo nunyoname aɖeke tso Global Fund ƒe habɔbɔa gbɔ o. Eme kɔ be atike yiwo ne enye tuberculosis yi ne enye yɔmekpe, nenema kee nye HIV alo ɖikanaku dɔlélea kpakple malaria alo asrã dɔléle yi ke mí eyɔna ƒe atike agbɔsɔsɔ yi ne eyi 142 sɔŋ ye wo ekɔ ɖo ɖa Ghana dukɔ me. Ke nutsotso yi ne eka Venɔ TV ƒe nyadzɔdzɔkplɔ̃ dzia ede dzesie be le ƒe dziŋu enea mea, dziɖuɖua eteŋ dze gbagba ale be exɔ atike yawo alo ekle atike yawo yiwo ƒe xexlẽme yi kɔntɛnawo me 40 sɔŋ eye wò ekpɔtɔ 140 yi ke ayi na be eƒe ɖeka enea, wome ekpɔ xɔ nene ƒe atike yawo. Enye nane yi ke ne etetem ɖe yewo dzi abe habɔbɔ ene. Míaƒe nukpɔlawo eme kɔ be atike yawoa wo etso Global Fund gbɔ yi ke dziɖuɖu alo Ghana dukɔa wome exe fe aɖeke ɖe atike yawo ta kura o, ke boŋua enye nunana yi ke wo ewɔ na Ghana dukɔa be wòa akpe ɖe dɔnɔwo ŋu le dukɔ me. Kafi wò eva yi nenema eme ekɔ yi ke aƒetɔ Ernest nɔ eme ɖe ma ede dzesie vevie be ekpɔtɔ abe eƒe ɖeka kple edzivɔ aɖewo ene kɔa, ke atike yawo ƒe akpa gãtɔa wo egblẽ. Eya ta edze be dziɖuɖua na ati kpɔ age ɖe habɔ ava xɔ nene ƒe atike yawo aha ama ɖe dɔnɔkɔwo dzi. Nutsotso hã egayi dzi he ede dzesie be eme ede dzesie be atike yawoa wonye atike vevi aɖewo yiwo ke ehiã dɔnɔwo le dɔnɔkɔwo dzi fũu yi ke dɔnɔwo mekpɔ atike ya alo ekɔdzidɔwɔlawo mekpɔ atike ya o, gake atikea ekpɔtɔ le dukɔ me gake dziɖuɖua egbe gbidii be yewomo ava xɔ nene ƒe atike ya o. Aƒetɔ Ernest Hudson ede dzesie be nene ƒe ɖoɖo yawo katã yi ke dziɖuɖua ewɔa yewo abe Global Fund dɔwɔƒea yewo ekpɔe ɖe dzesie be enye enu buawoe yi ke wo ede tome he ewɔwɔm alo ewɔ ɖe yewo ŋu godo koa yewo ena kpɔ nyuie alo yewo kpɔ nyuie dom ne dziɖuɖua be yewo nɛ ŋkeke kpui aɖe be nenye be wometi kpɔ va exɔ atike yawo katã exɔe kaba ɖe ɣeyiɣi dzi oa, ekema yewoa ate fli ɖe woƒe ŋkɔ dzi le yewoƒe agbalẽ dzi yi ke womagakpɔ nunyoname aɖeke le yewo gbɔ abe habɔbɔ ene o. Tɔsi dɔwɔla aɖewo yiwo ne ele Sekondi Takoradi nutoa mea do dziku vevie he eyɔ alo he elɔ ablɔ he ekɔ kpe ɖe dumevi aɖewo ŋu ge ɖe Sekondi Takoradi kpovitɔwo nɔƒea etsɔ yi ke ne eva yi. Nyadzɔdzɔa ede dzesie be wo edo dziku vevie he enɔ aʋahawo alo adehawo dzim he enɔ egbɔgblɔm be nenye be wome eɖe asi le yewoƒe ŋgɔgbetɔ yi ne enye yewoƒe Chief Fisherman ŋuti oa, ekema yewomadzo le kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒea o. Míaƒe nukpɔlawo anɔ abe ƒe ɖeka enea, wo etsɔ nya ɖe aƒetɔ yiwo ɖe ŋkɔ na be Nana Penyi yene yi ne enye tɔsilawo ŋu nɔla alo etɔ fia le Secondary Takoradi nutoa me ŋu ɖe ale yi ke wò eɖe aƒetɔ aɖe ƒe agbe ɖa ɖe yi ke wode dzesie be aƒetɔ ya enye fiafi yi ke yi ke wòli kɔa, eya ŋutɔ ekɔ sa ɖo eɖokui dzi he eɖe eƒe agbe ɖa. Nenem ƒe ŋui ya ewɔe be wo etsɔ nya ɖe ŋu yi ke wo ekpli kɔ yi ɖe ʋɔnui. Ke le ʋɔnua yiyia, ʋɔnua eɖe gbe be woa aɖe asi ŋu yi ke woa abeli. Ke eme kɔ be wo ewɔ ɖoɖo ɖesiaɖe yi ke wòdze be woa akɔ abeli, wowɔ nenem ƒe ɖoɖo yawo katã. Gakea, nutsotso yi ne eva eka Venɔ TV ƒe ekplɔ dzi yi ke etso tɔsilawo kpakple nutometɔwo ŋu yi wo gbɔgblɔ ma, ede dzesie be le ƒe dziŋu ade ya me mi le ƒe ŋkeke adea gbe le ƒe 2024 gbea, eyae wo eku asikpe me na aƒetɔ ya yi ke wòle kpovitɔwo gbɔ. Ke wo ede dzesie be ewu ŋkeke atɔ sɔŋ gakea yewoƒe etɔ fia egakpɔtɔ le kpovitɔwo nɔƒea yi ke wòhiã be eyi ke wobɛ lea woa aɖe asi le eŋu le nene ƒe akpa ya dzi. Enye nane yi ke ne etetem ɖe yewo dzi aleke gbegbe be le etsɔ ƒe ŋkekea mea, wo edo ahɔ̃ gbadza he ege ɖe kpovitɔwo nɔƒea he ede dzesie be yewomagaɖe asi le yewoƒe amegã ŋu be wòa atsi kpovitɔwo nɔƒea agadɔ eŋu nagake ɖe edzi o. Gake kpovitɔwo hã wo ede dzesie be edze be yewoaxɔ gbeɖeɖe tɔxɛ aɖe tso tanɔƒe yi ne ele gea kple amedɔdɔ aɖewo tso egea be woage ɖe Sekondi Takoradi ŋutɔ me gbɔ hafi yewoaɖe asi le Chief Imam Nana ye nyim pe yeni ŋuti be wòayi ɖe aƒe me. Kɔ le tɔsilawo ƒe akpa dzia, wo ede dzesi he ekoko ƒom fia be yewo emɔ kpɔm be kpovitɔwo ƒe gbeɖelagã yi ne enye bubutɔ Dampare be wòati kpɔ age ɖe nenem ƒe nyia me ahawɔe be ŋutifafa na age ɖe yewoƒe nutoa me. Nukpɔlawo mamlɛtɔ gbɔ fi mía anɔ tsotsom le dukɔ me godoo ƒe nyadzɔdzɔwo dzia, eme kɔ be Director na Communication ne NPP dunyaheha bubutɔ Richard Ahiagba ede dzesie be NDC dunyaheha ƒe aye yi ke wo edzedzem he ekɔ be yewokɔ yewoƒe boblododoawo wo ewɔmee hena ƒe 2024 ƒe akɔdada mate ŋu ava dzi o. Le Aƒetɔ Ahiãgba ƒe nya ŋua, ede dzesie be NDC dunyahehawo strategy alo ayemɔnu aɖewo zãm yi ke wo dumeviwo flum alo wo nu ƒoƒom ku ɖe Ghana ƒe eganyawo ŋu yi ke nye economia ŋuti le dukɔ me godoo hã edzesi demee be economy alo dukɔ me ƒe eganyawoa me enyonyom o yi ke wo gbagba ɖesiaɖe dim be yewoa azã nenem ƒe dukɔ ƒe eganya yiwo ke ma me dzi dem oa akɔ aflu dumeviwo ɖe ŋu be woa ada akɔ ne yewo gakea ya ye abe ame ɖeka ena yewo ekpɔe alo ye kpɔe de dzesie be nenem ƒe wɔna ya mate ŋu ava dzi kura o. Ke ede dzesie be ɖe taɖodzinu gã 2 aɖewo ta awɔe be woƒe ɖoɖowoa ma ava eme o. Aƒetɔ Ahiãgba ede dzesie be taɖodzinu gbãtɔ yi ke ye ekpɔe de dzesie be NDC dunyaheha ƒe ɖoɖo yi ke wɔm wole mate ŋu ava emea ye nye be dumevi geɖe yiwo ke ne le Ghana dukɔ ma dzesi demee be COVID-19 dɔlélea hekɔ kpe ɖe Russia kple Ukraine dukɔa ƒe aʋa yi ke wo ewɔwɔm alo yi ke ne eva yia ye ewɔe be Ghana dukɔa ƒe eganyawoa wo etɔ gu alo wo etsi teƒe ɖeka ya ta dumevi geɖewoa wo edzesi de nene ƒe nyia wo ekpɔe ɖe dzesie be ne ɖe menye COVID-19 kpakple Russia kple Ukraine ƒe aʋawɔwɔ ye ewɔe anye be Ghana dukɔa anye dukɔwo dometɔ ɖeka le xexea me yi ke ƒe eganya ŋgɔgbe dem aleke gbegbe. Egatɔ asi edzi be enu velia yi ke dumeviwo alo ekpɔe dzesi dem yi ke awɔe be NDC dunyaha ƒe ɖoɖowo mate ŋu ava dzi oa ye enye be dumeviwo katã wo ekpɔe de dzesie be le ƒe 2030 va se ɖe ƒe 2060 me eyime ke dukɔa enɔ dukplɔla John Dramani Mahama ƒe kpɔkplɔ tea womete ŋu ele be ne Ghana dukɔa ƒe eganyawo o ke boŋ hã wo egblẽ eganyawo gudugudu yi ke ewɔe be ŋgɔgbe yi ƒe wɔna aɖeke me eva le dukɔ ƒe eganyawo me o. Nenem ƒe taɖodzinu eve yawoa wɔwoe eɖo kpe dzi vevie be NDC dunyaheha ƒe ɖoɖo alo strategy yiwo ke dzim alo zãm wole be yewoakɔ flu dumeviwo be woada akɔ na ye le ƒe dzinu 20 ƒe ŋkeke 5 gbetutua mate ŋu ava eme o. Eye dzi he ede dzesie be dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ Dr. Muhammadu Bawumia ame yi ke ne enye aflagakɔla na NPP dunyaheha ekpɔtɔ enye nyateƒetola aɖe yi ke dumevi geɖewoa wo eka ɖe yeƒe enyawo dzi yi ke woa ada akɔ nɛ. Míaƒe ŋkpɔlawo ɖo ŋku dzi be Dr. Muhammadu Bawumia eti kpɔ he le yeƒe ŋkeke 3 ƒe zɔlizɔzɔ yi ke wɔm wole le Ashanti nutoa mea dzi aleke egbegbe kple ŋkubia ale be le tsɔ ƒe ŋkekea dzi eti kpɔ ale be wò edo go kple efiawo le yiƒe gododo kple efia yawoa edo ŋugbe no be ye ekpɔe de dzesie be efia geɖewo mete woƒe dɔdeasiwo wɔm ka abe ale yi ke wòdze be awɔe ne o elabe eganyawoa wo enye kuxi aɖewo he efu ɖem na wo. Le Dr. Muhammadu Bawumia ƒe nya ŋua edo ŋugbe be nenye be wo eda akɔ na ye eva zu dukɔkplɔla ekema ya aɖe mɔ be egahome tɔxɛ aɖe na anɔ anyi yi ke anye allowance yi ke efiawo katã le Ghana dukɔ me woa anɔ xɔm ya ta wone kpe ɖe ŋu kple susu be ya akpɔ dziɖuɖu ale be nenye be wo allowance ya xɔma anye ŋusẽdoame yi ke ya ado le eganya ƒe akpa dzi yi ke awɔe be woa akpe ɖe ŋu kple susu be ya akplɔ dukɔ woa ayi ɖe ŋgɔ. Ebia tso woasi be woa aƒo nu woƒe dumeviwo eye woakpe ɖe ŋu kple susu be le ƒe 2024 ƒe akɔdada yi ke ava dzi le ƒe dzinu 20 ƒe ŋkeke 5 gbetututua yeate ŋu akpɔ dziɖuɖu ale be ya axɔ Ghana dukɔ le ƒe 2025 me. Míaƒe ŋkpɔlawo heyae me ekɔ wu míaƒe dukɔme godoo ƒe nyadzɔdzɔ ŋuti na mi ke nɔ gbɔnye matrɔ tome ne metrɔ gbɔa míaƒe gbetanyadzɔdzɔwo aɖo mia gbɔ. Nyadzɔdzɔ gbãtɔ yi ke ne eka míaƒe nyadzɔdzɔ kplɔ dzi le Avɔnɔ TV ƒe dɔwɔƒea me tso gbeta edrem fiafiam be dukɔkplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ na Malawi dukɔ etrɔ megbe le dzoɖagbe yi ke ne eva yi le yameʋufɔku aɖe me. Míaƒe ŋkpɔlawo le tsɔ ƒe ŋkekea dzia nutsotso aɖe ɖo míaƒe nyadzɔdzɔ kplɔ dzi henɔ dzesi demee be dukɔkplɔla na Malawi dukɔ bubutɔ alo aƒetɔ yiwo ɖe ŋkɔ na be Lazarus Chakwera enye ame aɖe yi ke ne edogo he eɖe gbe be yewo ekpɔe de dzesi eye wòɖe eme be dukɔkplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ yiwo ɖe ŋkɔ na be Saulos Chilima kpakple ame bubu. Asieke aɖewo wo enɔ yameʋu aɖe me he enɔ mɔzɔzɔ tɔxɛ aɖe me gakea tso Dzoɖagbe va se ɖe Tsɔblaɖagbe yi ke ne eva yia, yameʋua ebu yi ke womete ŋu ekpɔ nenem ƒe yameʋu ya ede dzesi o. Ke dukɔkplɔla Lazarus ɖe gbe be yeƒe aʋawɔlawo kpakple gbadagbawo kpakple ame yiwo katã ne ate ŋu akpe ɖe eŋu yi ke woadzi yameʋua, wo eti kpɔ he ege ɖe egbea dzi he enɔ tsatsam enɔ yameʋu ya dzi. Nutsotsoa eɖi fia be le nyitsɔ memli nyitsɔ dzoɖa magbe tututua, dukɔkplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ yi nye Chilima enɔ yameʋu ya me kpakple ame asieke bubu aɖewo yi ke wo enɔ mɔzɔzɔ aɖe me he eyina ɖe etsɔɖewɔƒe yi ke nye aƒetɔ aɖe woɖe ŋkɔ na be Ralph Kasambara yi ne enye akametsiwo dometɔ ɖeka na dziɖuɖua kpɔ hafi eva ɖe asi le yeƒe edɔ ŋu. Nutsotso de dzesi be aƒetɔ ya etrɔ megbe le ŋkeke etɔ̃ yi ne eva yi eye wo yiƒe kuɖoɖowo wɔm ale be woa aɖi alo woaɖoe ɖe tɔgbɔ gbɔ eye dukɔkplɔla kple ame asieke aɖewoa wo eti kpɔ he enɔ nene ƒe mɔzɔzɔ ya me. Ke dzɔgbevɔ̃etɔe yameʋua eva bu yi ke eva nye yameʋu ƒe crash alo yameʋu gbagbã ƒe wɔna ɖe yi ne eva yi dzi. Le tsɔ ƒe ezã mea, wodo go he ede dzesie be woke ɖe yameʋua ŋu yi ke eme ekɔ be aƒetɔ yawo alo me yiwo katã nenɔ nene ƒe yameʋu ya me nɔ mɔzɔzɔ ya wɔma, wo etrɔ megbe kɔa. Enye dzɔgbevɔ̃e nya aɖe yi ne edzɔ ɖe Malawi dukɔ dzi kɔa. Mí edo taflatse eye míedo baba ne ƒomea. Ne enya ɖe gafɔ ɖe te ku ɖe nyadzɔdzɔ ya ŋua, mí ehe ge vɛ na mi le Avenɔ TV ƒe ŋkpɔmɔwo dzi. Ne míge ɖe Uganda dukɔ mea, eme kɔ be Uganda kpovitɔ aɖewo ku asikpe me na aƒetɔ aɖe yi woɖe ŋkɔ na be Jonathan Eku. Nyadzɔdzɔa de dzesie be Jonathan Eku ya enye dɔmegã le nuto aɖe ƒe dɔyɔƒe eve aɖewo dzi. Ke eme kɔ be wo ekpɔe de dzesie be eti kpɔ he efi dɔyɔƒea alo dziɖuɖua ƒe atike aɖewo he enɔ ɖaɖram yi ke ne enye agɔdzedze le dziɖuɖua dzi. Kpovitɔwo ƒe nyanuɖela yi woɖe ŋkɔ na be Edison Obukulem eɖe dzesi heɖe eme na nyadzɔdzɔdɔwɔlawo be yewo eku asi kpeme na aƒetɔ Jonathan le East Coega eye yewo ekplɔe he ekɔ yi ɖe Soroti nutoa me le efienyi aɖe me. Ke eyime ke yewo eku asi kpeme nɛa, yewo ede dzesi eye yewo xɔ atike aɖewo yiwo ke ne eƒe agbɔsɔsɔ yi aɖakago asieke sɔŋ yiwo ne enye asrãdɔléle alo malaria tsike aɖewo le aƒetɔ ya si eye yewo gaxɔ emɔ ɖaŋu yi ke wo ekɔ do na amegbetɔwo kpɔ be ɖewo ɖe nenem ƒe malaria dɔléle ya ele lãme na woa, woxɔ nenem ƒe mɔ ɖaŋu ya ƒe agbɔsɔsɔ yi ne eyi ego 89 sɔŋ le esi ke wò enɔ dadram he enɔ ame aɖe dzim be wòa aƒle. Nutsotso eɖe dzesie tso ekɔdzidɔwɔƒeawo gbɔ be nene ƒe atike geɖewo nɔ bubum le dɔyɔƒeawo me fũ gakea eƒe tɔ̃ sɔŋ enye ya yike yewomo ede dzesi ame yike nenɔ nene ƒe afɔ ya ɖem o. Ke yime ke wo eku asi kpeme na aƒetɔ Jonathan fia, eme kɔ be woa agbɔ dzi ɖi yike woa wɔ ŋgɔmekuku kpli geɖe ale be etohehe yike ne edzea woa akɔe nɛ le nene ƒe nutoa me. Aƒetɔ yi woɖe ŋkɔ na be Victor Ekesu yi ne enye nunɔla le nenem ƒe nuto ya mea, ede dzesi he eɖe eme be atike fifi alo enuwo fifi, dɔwɔnuwo fifi le kɔdzidɔwɔƒewo ahadrea enye tamesesẽ eye enye dumeviwo ƒe dzena xɔxɔ ɖa le wo si elabe enye dumeviwo ƒe agbe dede xaxa me. Nenye be ne nenem ƒe afɔ ya ɖe mea, ewɔ ge be nenye be ame aɖe dze dɔ yi ke wòhiã be woazã nenem ƒe atike yawo nɛa, Atikea ma ava nɔ nyuie ke awɔe be amewo ƒe agbe na atrɔ. Eye dzi exlɔ̃ nu dɔnɔdzikpɔlawo be woakpɔtɔ alé mo ɖe woƒe edɔwɔnawo ŋu vevie yi ke nenye be wole dɔwɔƒea, nu yi ne hiã woawɔe yi ke anye bubudede anɔ wo ŋutɔ woƒe edɔwɔnawo ŋu le Uganda dukɔ me. Míaƒe ŋkpɔlɔ mamlɛtɔ gbɔ fi mi anɔ tsotso me edzia dzɔgbevɔ̃e nya aɖe dzɔ eyi me ke etɔdzi fɔku aɖe eɖe ame 48 aɖewo ƒe agbe ɖa le Yemen nutoa me. Nyadzɔdzɔa ede dzesi eyi me ke International Organization of Migration yi ne nye habɔbɔ aɖe yiwo ne ekpɔ na ame yiwo ke ne enɔ mɔ zɔm yi ke emɔzɔgbalẽvi alo womezɔna mɔ le dedienɔnɔ dzi alo afɔ ɖeɖe nyuietɔ dzi he be yewoage ɖe dukɔ bubu aɖewo me hena yewoƒe agbebolo kpɔkpɔa, wo ekpɔna nane ƒe wɔnɛa dzi. Nutsotsoa ede dzesie be ame 260 sɔŋwoe enɔ tɔdziʋu ya me he enɔ emɔ zɔm tso Afrika dukɔ be yewoage ɖe Saudi Arabia nutoa me. Ke dzɔgbevɔ̃etɔea, tɔdziʋu ya eva enyrɔ le gatɔ̃ mo ƒoƒo me eyime ke wo eho. tso dukɔ yi ke wo eɖe ŋkɔ na be woɖe ŋkɔ na be Saudi Arabia ƒe akpa ɖe. Nyadzɔdzɔa eyi dzi he ede dzesie be aƒetɔ alo ame yiwo ke ne enɔ nane ƒe eʋu ya ma woƒe agbɔsɔsɔ yi 260 ke eyi me ke wo eti kpɔ he eɖe ame yiwo ke ne etrɔ megbea ɖevi 6 hekɔ kpe ɖe nyɔnu 31 sɔŋ wɔwoe etrɔ megbe le nenem ƒe akpa ya dzi. Ke eme kɔ be egakpɔtɔ ame geɖe aɖewo ɖe nenem ƒe etsi ame yi ke mi ƒoƒom fia wo ekpɔtɔ wo dzim kpakple ŋkubia. Eme kɔ be le nenem ƒe nuto ya mea amewo te ɖina tsa alo exɔna nenem ƒe wɔna yawo edena me he ezɔna mɔ le madzemadze dzi be yewoa age ɖe gbetadukɔ bubu yiwo ke me ega lea kple su be yewo hã yewo kpɔ aƒe abɔ agbebolo gakea nenem ƒe wɔna ya katã ewɔnɛ be woƒe agbewoa wo enɔna xaxa me kɔ yi ke mi ƒoƒom fia amewo egakpɔtɔ ele nenem ƒe etsia me he enɔvinɔvi bubu geɖewo dzim le nudzɔdzɔ ya me. Míaƒe ŋkpɔlawo mi edo taflatse ɖe nenem ƒe ewɔnɛ ta kafi ye mesẽ gbetadukɔ ƒe nyadzɔdzɔwo ɖo na mi. Maxɔ dometsotso kpui aɖe nenye be me etrɔ gbɔa modzaka ɖe nya ɖeka aɖewo yiwo ne eka mía sia woaɖo mía gbɔ. Míaƒe ŋkpɔlawo le míaƒe modzakaɖenyawo ƒe akpa dzia eme ekɔ be hemahi yi ke ne egegem ɖe Shatta Wale kpakple Stonebwoy yiwo ne nye Ghana hadzilawo domea le egbea ƒe ŋkekea dzia Stonebwoy ete ŋu edo go ale be ye hã eva ɖe enya ɖeka eve aɖewo gblɔ. Ke post yi ke Stonebwoy wɔa enɔ eme ɖem be le Biblia mea wo eŋlɔ da ɖi be woa adro ʋɔnu ame yiwo ke ne edana ha alo ekana ha tso ɖe wo nɔviwo ŋu eye woa ahe tono vevie eye woƒe agbea ma anɔ dedie le Yehowa ƒe ŋkume kɔ. Enye nyati aɖe yi ke Stonebwoy eŋlɔ da ɖi kɔ eme ekɔkɔm fia be ku ɖe ale yi ke Shatta Wale enya tsɔm ɖe Stonebwoy ŋu be ye ewɔe be wɔna ɖe yi ke wòdze be ya ayi ne enye show aɖe yi ne eyi dzi le Legon kpo dzia Stonebwoy nye ame yi ke ne egblẽ ne ƒe show ya me yi ke wɔe be yemete ŋu ekpɔ mɔnukpɔkpɔ ege ɖe afi ma eva ewɔ nene ƒe wɔnɛ kɔ. Nene ƒe nyia ete ɖe Shatta Wale dzi aleke egbegbe yi ke wò enɔ dzesi dem he enɔ dzugbe aɖewo ɖem ɖe Stonebwoy dzi yi ke me ele bɔbɔe ɖe crown ale be le tsɔ ƒe ŋkekea dzi hã ede dzesie be ya awɔe be East Legon yi ke Stonebwoy elea teƒe ma nɔnɔa na asese nɛ aleke gbegbe yi ke ke ɖoko aʋu le teƒe ma gbɔ hafi wòate ŋu akpɔ vovo kɔa. Enye enya ɖeka ava ɖo yiwo ke ne efɔfɔm ɖe te le afi ma le Shatta Wale kple Stonebwoy ƒe ewɔna yawo dome kɔa eɖe fu ale gbegbe. Mi menya aleke o nenye be Stonebwoy ate ŋu akɔ ɖe neƒe nyatsi ya ƒe eɖewo akɔ ge ɖe ʋɔnui be yeawoakpɔ be leke ʋɔnu na adroe ne yewo kɔa. Eme hã ekɔkɔm be wo eɖe gbe alo ame yi nenye Shatta Wale ƒe manager eɖe gbe fia be ao ame aɖeke me esign bond alo eda asi agbalẽ ɖeke te be Shatta Wale kple Stonebwoy woma perform le stage ɖeka dzi o. Ekɔa yi hã enye nya ɖe yiwo ke ne efɔfɔm ɖe te. Míaƒe ŋkpɔlawo nenye be le tsɔ ƒe ŋdi ma mi gbagba dzi ga ale be aɖo dze ɖeka va ɖo ku ɖe nene ƒe ewɔna ya ŋuti. Mamlɛtɔ le modzaka ɖe nyawo ƒe akpa dzia rapper alo hadzila gã wo dometɔ ɖeka yi ne ele South Africa dukɔ me yi woɖe ŋkɔ na be Shebi Shit. Enye ame aɖe yi ne ekonyi fam vevie ɖe ale yi ke wò ebu evia nyɔnuvi yi ne xɔ ƒe 6 le eʋufɔku aɖe me. Aƒetɔ yi ne nye hadzila alo South Africa hadzila gã ya enɔ konyi fam he enɔ vi fam aleke gbegbe be eteƒe me enɔ bɔbɔe ɖe crown elabe dzɔgbevɔe nya gã aɖe wònye edzɔ ɖe dzi. Eɖe dzesie be le dzɔgbevɔe ya me hã ye ebu yeƒe afɔ aɖe yi ke ewɔe be hema ɖe enɔ biabiam be hema ɖe me enyoa ke nenye ƒe afɔ yi ke ye ebua anyo manyo be yeagabu ye vi yi ke ne etrɔ megbe o gakea nene ƒe nyia dzɔ. Enɔ konyi fam aleke gbegbe ale be habɔbɔ aɖe yi ke wo eɖe ŋkɔ na be alo habɔbɔ aɖe yi woɖe ŋkɔ na le nene ƒe dukɔ ya me be Limpopo Artist Movement hã wo efa kpakple aƒetɔvi ya ale gbegbe. Eme ekɔ be aƒetɔ ya enɔ mɔzɔzɔ ƒe me kpakple ame aɖewo hekɔ kpe ɖe evia ƒe asieke nyɔnuvi ya ale be wo eyina wɔna ɖe tɔxɛ aɖe yi ke African National Congress yi ne nye dunyaheha aɖe yi ne le South Africa dukɔ me ede tome bo hafi nene ƒe afɔku ya dzɔ kɔa dukɔ katã wo efafam kpakple hadzila gã ya yi ne ele South Africa dukɔ me. Míedo baba ne mía foa kpakple ƒomea katã be ebu evia lɔlɔ̃ le nene ƒe wɔna ya dzi. Míaƒe ŋkpɔlawo fiae me ese wòtrɔ ya ƒe míaƒe entertainment news alo míaƒe modzakaɖe nyadzɔdzɔwo ɖo na mi. Ke nya me yi ke ne ehe wo vɛ na mia ŋkɔ nye nye Elɔm Agbakpe Atega yɔm be Vimboy Devotion. Ma aɖɔ siedzitɔ ale be nye dɔhatsi Emmanuel ku ɖeka ava yi dzi na mi kpakple míaƒe asi nyadzɔdzɔ hekɔ kpe ɖe lãmesẽfefe nyawo ŋuti. Ezã nenyo na mia katã. Akpe míaƒe nukpɔlawo eye ade be ma age ɖe eme na mi kpata kple míaƒe asimenyadzɔdzɔ ɖeka eve aɖe yiwo ke neke asi le fiẽnyia ƒe akpa dzi. Ke le tanya eɖewo ƒe akpa dzia, gadzraɖoƒe yi ke wo eɖe ŋkɔ na be African Development Bank wo ɖe enu lé ɖe anyi tɔxɛ aɖe ɖe go yi ke wode dzesi fia be le Ghana dukɔ mea, edɔmakpɔwɔe yi ke ko ne ƒo ke ɖe sɔhɛwo domea, ne wokɔe ɖe alɔfa dzia, anye mama ɖe alɔfa dzi andre tɔtɔdzesi ade, tɔtɔdzesi wui ade ye nye nane yi ke wo lé ɖe agbalẽ dzi ko. Míaƒe nukpɔlawo, eya kple bubue mele ƒu ƒo ge le fiẽnyia ƒe akpa dzi yi ke woaɖo mia gbɔ le míaƒe asime nyadzɔdzɔwo me. Akpe míaƒe nukpɔlawo nenye be me ege ɖe eme na mi kpata. Abe ale yi ke me egblɔ ne mi edo ŋgɔ le míaƒe asime nyadzɔdzɔwo mea, egadzraɖoƒe yi ke wo eɖe ŋkɔ na be African Development Bank le woƒe nuléɖeanyi tɔxɛ aɖe yi ke wo ewɔ ma wo ede dzesie be le dukɔmefia dɔmakpɔwɔe ƒe enya yi ke ko ne eƒo ke ɖe dukɔ ma vevietɔ le sɔhɛwo ƒe akpa dzia, nenye be wo ekɔe ɖe alɔfa dzi, anɔ mama ɖe alɔfa dzi andre tɔtɔdzesi wui ade ye nye dɔwɔna alo wɔna yi ke ko ne le dukɔ me fia yi ke nenye dɔmakpɔwɔe ƒe wɔna yiwo ke ne ele Ghana dukɔ me vevietɔ le sɔhɛwo ƒe akpa dzi. Le woƒe nugɔmekukuwo ɖeɖe ɖe gomea wo ede dzesie be le nenem ƒe sɔhɛ yawo yiwo ke ko womekpɔ dɔ ɖeke le wɔwɔ le Ghana dukɔ me oa, Woƒe eƒewoa, woxɔ tso eƒe wuiene yi ɖe eƒe 20+. Woawoe nye ame hatsotso yiwo ke ko ne nye sɔhɛ yiwo ke ne le dukɔ me fia yi ke dɔ ɖeke mele wo si wole wɔwɔm le nenem ƒe dukɔ ya me o. Ke woyi edzi de dzesie be le nenem ƒe ame hatsotso yawo me hã, nyɔnuviwo nye ame aɖe yiwo ke ne esɔ gbɔ alo woƒe xexlẽmea ye esɔ gbɔ wu enutuviwo le dɔmakpɔwɔe ƒe wɔna yi ke ko ne le dukɔ mea, nyɔnuviwo ƒe agbɔsɔsɔa wo esugbɔ. Esã kɔ wo nyɔnuviwo le woƒe wɔna emawo me. Ke le nyadzɔdzɔ eme kea wo egade dzesie be le ƒe 2070 yi ke ne eva yi mea, dɔmakpɔwɔe ƒe wɔna yiwo ke ne le sɔhɛwo me le Ghana dukɔ mea, woƒe mama ɖe alɔfa dzi enye mama ɖe alɔfa dzi 49 ye nye nane yi ke ne le ƒe 2070 me eva yi. Ke le ƒe 2022 yi ke ene va yia, wode dzesie be dɔmakpɔwɔe yi ke ko wogblɔna yevugbea me be unemployment-a le sɔhɛwo ƒe akpa dzia, ye nye mama ɖe alɔfa dzi 46 tɔtɔdzesi 7 ye nye nane yi ke ne enɔ le ƒe 2022 yi ke ene va yi me. Ke le African Development Bank ƒe nyadzɔdzɔ anu akea, wode dzesie be le sɔhɛwo ƒe edɔmakpɔwɔwɔe ƒe wɔnawo me le dukɔ ma, nyɔnuviwo ƒe akpa dzia, woƒe agbɔsɔsɔe nye mama ɖe alɔfa dzi 35. Vo ade tɔtɔdzesi andre ye nye woƒe egbɔsɔsɔ yi ke wode dzesi be wosugbɔ wu enu etsuviwo. Ke le ŋutsuviwo ƒe akpa dzia, wonye mama ɖe alafa dzi 28 kple tɔtɔdzesi 3 ye nye nane yi ke le woƒe wɔna mawo me yi ke wɔ fia be nenye be míelé ŋku ɖe Ghana dukɔ mea, dɔmakpɔwɔe nye nane yi ke ko ne eƒo ke ɖe sɔhɛwo me ale egbegbe. Ke woyi edzi hã ede dzesie be le dɔwɔƒe ɖeka va ɖe yiwo ke ko ne le Ghana dukɔ mea, yewova ekpɔe fia be woƒe amexɔxɔ ɖe edɔwo mea enye nane yi ke va le wɔm be akpa ɖewoa edɔmakpɔwɔ ƒe ewɔnawoa wo ɖiɖim, gake akpa ɖewoa edzi ko eyi me wogale yi ke wole biabiam tso dziɖuɖua egbɔ fia be wòadze agbagba yi ke wòayi ɖe gegege ɖe eme ne dumeviwo kple susu be ale yi ke ko edɔmakpɔwɔe ƒe enyawo va eƒo ke ɖe dukɔ mea, nenem ƒe wɔna yawoa wo nu akaka aɖiɖie vie. Míaƒe nukpɔlawo mí tɔtrɔ ge age ɖe nyadzɔdzɔ bubu edzi ne mi ekpata. Ke le nyadzɔdzɔ bubu eme le finyia ƒe akpa dzia, eme va kɔkɔtɔe fia be le dukɔ mea, míaƒe enuwo ƒe asidziyiyi le Ghana dukɔ me fia eva eɖiɖi tso mama ɖe alafa dzi 25 vɛ mama ɖe alafa dzi 23 kple tɔtɔdzesi 1 ye nye ŋgɔyiyi alo zɔɖeɖe ɖe ŋgɔ yi ke ko enyadzɔdzɔ ede dzesi be mí ekpɔkpɔm le ale yi ke míaƒe enuwo ƒe asidziyi le dukɔ me le ɣeyiɣi ɖewo va yi mea, míede dzesi be enuwo ƒe asidziyi le Ghana dukɔ me wonye nane yiwo ke ko ne eɖe fu ale gbegbe. Ke le eme ke ko asitɔtrɔ ɖeka eve aɖewo va vavam tso dziɖuɖua ƒe akpa dzi abe ale yi ke nyadzɔdzɔ le dzesi demee. Ewɔe be enuwo ƒe asidziyia va ɖiɖim le Ghana dukɔ me. Ke aƒetɔ yi ke wo eɖe ŋkɔ na be Professor Samuel Kobina Enim, ame yi ke nenye enu lé ɖe anyi lawo dometɔ ɖeka le dziɖuɖua ƒe akpa dzia, ye ede dzesi nenem ƒe wɔna yi ke le egbe ƒe nukeka dzia, ye wòɖe nenem ƒe nutsotsoea ɖe go. Ke le eƒe enu lé ɖe anyiwo nua, ede dzesie be dzinu sia dzinu ƒe enu lé ɖe anyi yiwo ke ko yewowɔna ɖe ale yi ke ko nuwo ƒe asidziyi kple nuwo ƒe asi ɖiɖiɖi ƒe nyawo nua, yewo ede dzesie be le dzinu 5 yi ke neva yi mea, enuwo ƒe edzi ɖiɖiɖi le Ghana dukɔ mea, eva mama ɖe alafa dzi 3 kple tɔtɔdzesi 2 ye nye ɖiɖiɖi yi ke neva va le nuwo ƒe asidzi yiyi alo ɖiɖiɖi le wɔna mawo me yi ke yewo lé enuku ɖe enu. Ke le eƒe nyanu hã, ega de dzesie be le nukeke yiwo ke eko neva yi vevietɔ le dzinu 5 mea, yewo ekpɔ de dzesie be enuwo ƒe asidziyiyi anye nane yi ke ne le mama ɖe alafa dzi 29 kple edzivɔ aɖewo yi ke yewo gava lé nuku ɖe nu ɖeka eve aɖewo nu yi ke enu yiwo ke ko menye nuɖuɖuwo ƒe asiwoa, wonye nane yi ke akpa ɖewo wova ɖiɖi vie, vevietɔ nuɖuɖuwo hã ƒe akpa dzia wova ɖiɖi. Le nuɖuɖuwo ƒe akpa dzia, ede dzesie be nuɖuɖuwo ƒe asia eva ɖiɖi tso mama ɖe alafa dzi 26 tɔtɔdzesi 4 vɛ mama ɖe alafa dzi 22 tɔtɔdzesi 6 ye nye nane yi ke wò ede dzesie yi ke nenye be mi ele nuku ɖe nua ye eva ewɔe be ale yi ke wode dzesie be nuwo ƒe asidziyiyi eva eɖiɖia, nu yiwo katã wo ƒoƒoƒu ye wova ekpɔ de dzesie be vava enuwo ƒe asidziyiyi le Ghana dukɔ mea eva ɖiɖi mama ɖe alafa dzi tso 25 vɛ mama ɖe alafa dzi 23 kple edzivɔ ɖewo yi ke mehe ekɔ eve na mi. Míaƒe nukpɔlawo hafi míaɖu kakla le míaƒe asimenyadzɔdzɔ ɖeka ve yiwo ke ne ka asi le fiẽnyia ƒe akpa edzi ne mía mí yi ge ɖe ege nutɔme ke yameʋu dzeƒe yi ke ko ne le ege ƒe akpa dzi ke ko ne nye Kotoka International Airport a eme ekɔ fia be asi su ame ɖeka ame eve aɖewo dzi yi ke wode dzesi be wonye ame aɖe yiwo ke dzi be yewoatso cocaine le dukɔa me akɔ yi ɖe egbeta dukɔ bubu aɖe me yi ke asi esu wo dzi fia yi ke nyadzɔdzɔ de dzesi be aƒetɔvi eve yawoa wole kpovitɔwo si me yi ke wole enugɔmekuku tɔxɛ ɖe ewɔm kple wo. Ke le nyadzɔdzɔ nua eme kɔ be le Ghana dukɔ ƒe yameʋudzeƒe yi ke ko nenye Kotoka International Airport a eme ekɔ be yameʋudzeƒea ƒe agbonuglawo kple UK dukɔ ƒe agbonugla ɖeka eve aɖe yiwo ke ko ne léa nuku ɖe ehlɔdonu wɔwɔ ƒe enyawo nu le míaƒe yameʋudzeƒea le Ghana dukɔ mea, wodze gbagba yi ke woƒe agbagbadzedze ewɔe be woƒe asia ete nu su aƒetɔvi eve aɖewo dzi ke wo ede dzesie be nu edzɔdzɔ ya dzɔ le dzo ɖe yi ke neva yi gbe yi ke nenye dzinu ade ya ƒe nukeke 40 yi ke neva yi gbea ye woƒe asi te nu su aƒetɔvi eve ɖewo dzi ke wo kɔ egbe yi ke wo eɖe ŋkɔ na be cocaine a woko nenem ƒe atike ya yi ke le eme ke wo kpɔ kpekpeme ne nenem ƒe atike ya woa wode dzesie be woƒe ekpekpeme enye 168 kple tɔtɔdzesi 44 yi ke nenye 166.88 kilogram ye nye kpekpeme yi ke nenye cocaine yi ke wo ete nu dze agbagba yi ke asi ete nu esu edzi. Ke le eme ke wolé nenem ƒe cocaine yawo ɖe ega mea, wokpɔ be nenem ƒe cocaine ya nenye be wodzrae alo ega yi ke nenem ƒe cocaine ya axɔa ye nye egbetaga dɔla miliɔn 6,440 ye nye ga yi ɖe yi ke wode dzesi be nenem ƒe cocaine ya ate ŋu ano exɔxɔm le nenem ƒe ewɔna ya me. Ke le nyadzɔdzɔ mea, wo ede dzesie be asi esɔ aƒetɔvi eve yawo dzi yi ke ko wode dzesie be wonye Britishwo alo wonye yevu evi aɖe eve aɖe yiwo ke wodze agbagba be yi ke wo eɖe ŋkɔ ne ewo be aƒetɔ Hall Shamin Etienne nenema ke aƒetɔ Graham Omar Adel ye nye aƒetɔvi eve aɖe yi ke ko asi te nu nɔ wo dzi sum yi ke nyadzɔdzɔ de dzesie be wonye British vi edzidzi eve aɖewo yi ke wo edze agbagba be yewoaɖo eyameʋu age ɖe dukɔ yi ke ko wo eɖe ŋkɔ na be Gatwick dukɔ mea ye nye yevu dukɔ yi ke wodzi be yewoa aɖo yameʋu yi ke age ɖe nenem ƒe dukɔ ya me. Ke le eme ke wòhiã be woa ada nenem ƒe agba yi ke ko aƒetɔvi eve yawo kɔ hafi woayi ɖe mɔnukpɔkpɔ na ge woage ɖe yameʋu mea, ye wova ekpɔe be aƒetɔvi eve yawo ƒe agbawo ƒe kpekpea eva hiã be woaka woƒe agbawo me akpɔ be nuka tututue le nenem ƒe agba yawo me. Ke le eme ke ko wova ege ɖe nenem ƒe woƒe agbawo me kakaka me, wova de dzesie be enubabla yiwo ke ko ne nye dzesi yiwo ke ko mía katã míekpɔkpɔm le míaƒe TV-a dzi ke wode dzesie be anye cocaine o, ede dzesie be aƒetɔvi yi ke wo eɖe ŋkɔ na be Shamin Etienne ƒe cocaine ƒe kpekpemea enye mama ɖe enye 43 kple tɔtɔdzesi 44 yi ke ko nenye 83.44 kilogram ye nye cocaine kpekpeme yi ke wokpɔ le aƒetɔvia ƒe agba me. Nenema ke aƒetɔvi evelia yi ke ko woɖe ŋkɔ na be Graham Omar Adel ya hã ƒe cocaine yi ke le eƒe agba mea le eƒe kpekpemea enye 40 tɔtɔdzesi 44 yi ke ko míegate ŋu gblɔna be 83.44 kilogram ye nye cocaine kpekpeme yi ke wote ŋu kpɔ le aƒetɔvia hã ƒe agba me yi ke nyadzɔdzɔ le dzesi dem fia be kpovitɔ yiwo ke ko ne le nenem ƒe yameʋu edzeƒea wokɔ asi kpeme na aƒetɔvi eve yawo kple susu be woakpe ɖe yewo ŋu be nugɔmekuku nyuietɔa woayi edzi kple susu be nenye be aƒetɔviwo vavã a nenem ƒe nu yawo nye cocaine ese yi ke ko ne ele Ghana dukɔ me nenem ƒe ese ya awɔ dɔ kple aƒetɔvi eve kple susu be awɔe be ame yiwo ke katã ko aganɔ susu bum be yewoaɖe nenem ƒe afɔ ya anɔ egbe vɔ kɔ nɔ dukɔ bubuwo me eyi mea woawo hã woadzudzɔ nenem ƒe afɔ ya ɖeɖe. Yewo akpe miaƒe nukpɔlawo yawoe nye asime nyadzɔdzɔ ɖeka va ɖe yiwo ke ne ka asi le fie nyia ƒe akpa dzi ke mehe kɔ eve na mi. Miaxɔ dumetsotso viɖe nenye be mitrɔ gbɔa miaƒe lãmesẽfefe kametete ƒe nyadzɔdzɔ yiwo ke ne ka asi hã woaɖo mia gbɔ. Akpe míaƒe nukpɔlawo miawoe ga azɔ keke yi ade be mía aɖe zɔ yi ke mía ge ɖe eme na mi kple míaƒe nyadzɔdzɔwo ke ko neka asinye le míaƒe lãmesẽfefe kametete ƒe akpa dzi. Ke le tanya ɖeka ɖewo ƒe akpa dzia, eme kɔ be aƒetɔvi yi ke wo ɖe ŋkɔ na be Tariq Lamptey, ame yi ke nenye abodalawo dometɔ ɖeka ne Ghana Blaster ƒe aboda hã ɖe eƒe seselelãme ɖe go le eme ke wòkpɔ gome le Ghana Blaster ƒe abodada ƒe wɔnɔ me zi gbãtɔ. Míaƒe nukpɔlawo ya kple bubuwo maƒo ƒu le fiẽnyia ƒe akpa dzi ke woaɖo mia gbɔ le míaƒe lãmesẽfefe kametete ƒe nyadzɔdzɔwo ƒe akpa dzi. Ke ne mege ɖe eme na mi kpata míaƒe nukpɔlawo, Ghana Blaster wonye ame aɖe yiwo ke ne le gome kpɔm alo wokpɔ gome le hoʋiʋli yiwo ke dze be woaʋli yi ke ana wo mɔnukpɔkpɔ be woate ŋu age ɖe xexea godo ƒe ekplu yi ke ne gbɔna ɖe edzi eva ge le ƒe 2026 mea, wo ekpɔ gome le hoʋiʋli eve yi ke wòhiã be woaʋli le ƒea mea, wokpɔ gome le nenem ƒe hoʋiʋlia me yi ke. Hehenala yi ke ko nenye wotu aɖo edze agbagba yi ke wò mia si abodala yiwo ke wòkpɔ be woate ŋu ava wɔ nuteƒe ne Ghana Blaster ƒe abodaha wò mi asiwo. Ke vevietɔ hã edze agbagba yi ke wò mia si Ghana vidzidzi wo dometɔ ɖeka yi ke ko woɖe ŋkɔ na be Tariq Lamptey, aƒetɔvia nye ame aɖe yi ke ko ne eƒoa megbimegbi ene Ghana Blaster alo te ŋu ƒoa katsi dzi le eƒe ewɔnawo me le abodada ƒe ewɔnawo mea. Le hoʋiʋli yi ke ko neva va dzi le Ghana dukɔ kple Mali dukɔ domea, Tariq Lamptey nye ame aɖe yi ke ne ekpɔ gome nenem ƒe hoʋiʋli ma me hafi dzoɖa yi ke neva yi gbe yi ke nenye dzinua ƒe nukeke ewoa gbe yi ke Ghana Blaster kple Central African Republic wo edo go le Baba Yara Sports Stadium a Tariq Lamptey nye ame aɖe yi ke hã ega ekpɔ gome le nenem ƒe hoʋiʋlia me le hoʋiʋlia ƒe akpa evelia. Ke le hoʋiʋlia katã ƒe enuwuwua le ƒe edzeɖoɖo ɖeka eve aɖewo mea, ede dzesi be edzɔ dzi na ye be ye hã yenye ame aɖe yi ke ne ekpɔ gome le Ghana Blaster ƒe abodada ƒe wɔnawo me zi gbãtɔ enye nane yi ke ne edzɔ dzi na ye ale gbegbe. Ede dzesi hã be eye nye zi gbãtɔ yi ke ko yele abo dam ne Ghana dukɔ ke le eme ke yele egbea dzia, ale yi ke ko dumeviwo woƒe yewo yomenɔnɔ kple ale yi ke ko wo le ha dzim le woƒe wɔnawo katã wɔm kple susu be yewoakpɔ dziɖuɖua enye nane yi ke ne edzɔ dzi ne ye ale gbegbe. Ta ye nye ame aɖe yi ke ede akpe ne Ghana Blaster ƒe ŋgɔnɔlawo abe ale yi ke wodze agbagba yi ke wo etɔ yi dzi be yeneva ekpɔ gome le nenem ƒe abodada ƒe ewɔna yiwo me enye nane ke ne edzɔ dzi ne yi ale gbegbe ko. Eme nye aƒetɔvi Tariq Lamptey, ame yi ke hã ne kpɔ gome le abodada ƒe wɔna yiwo ke ko neva yi mea, eme nye ƒe seselelãme yi ke wòte ŋu ɖe ɖe go le hoʋiʋlia katã ƒe enuwuwu na edzoa dza. Míaƒe nukpɔlawo nenye be míeɖe zɔ kpata míaga ege ɖe nyadzɔdzɔ bubu dzi. Míele Ghana Blaster ƒe wɔnawo me kokoko le fiẽnyia ƒe akpa dzi. Le go bubu mea, hehenala ne Ghana Blaster ƒe abo edaha yi ke ko nenye wotu aɖo ye nye ame aɖe yi ke ne edo fia va ɖo nya ɖe yi ke ko Jordan Ayew nɔ biabiam tso esi be wòawɔa eva ɖo nenem ƒe enya yawo katã enu ne Jordan Ayew. Míaƒe nukpɔlawo ne míaƒe nukua nɔe dzi hafi hehenala yi ke ko nenye wotu aɖo atsã ame yiwo ke ko ava ƒo abo ne Ghana Blaster yi ke ko nenye qualifiers ƒe wɔna yiwo ke neva yia edzi agba yi ke wòɖe abodala 29 aɖewo ƒe ŋkɔ ɖe ego. Ke ame geɖewo nye ame aɖe yiwo ke ko womete ŋu ekpɔ gome le hoʋiʋlia ƒe wɔna yawo me alo yi ke woyɔ amewoa, ame geɖewo wo yi ke nenye abodala aɖewoa, akpa gãtɔ ɖewo hã womete ŋu kpɔ gome yi ke ko nenye ame tsitsi aɖewo womekpɔ gome le nenem ƒe kɔla ƒe wɔna yawo me o. Wo dometɔ vevietɔ ɖekae nye abɔblala xoxoa ne Ghana Blaster ƒe abo dahame ke nenye Jordan Dede Ayew nye ame aɖe yi ke le eme ke ko wotu aɖo mete ŋu yɔ aƒetɔviawoa, enye nane yi ke ne ehe vevesese ƒe dzime na Ayew ƒe eƒomea kple adumevi ɖeka eve aɖewo. Ke ame aɖewo hã enye ame nane yi ke ne edzɔ edzi na wo be womete ŋu yɔ aƒetɔvi aɖe squad me o. Ke le wɔnawo katã mea, wotu aɖo ye nye ame aɖe yi ke ne do fia va gblɔ be eyi ye nye ame ɖeka aɖe yi ke ate ŋu ana mɔnukpɔkpɔ abodala aɖe be wòate ŋu age ɖe Ghana Blaster ƒe abodaha me. Ke nenye be ye ɖe gbea, nu yi ke yegblɔ ye ate ŋu ava eme le Ghana Blaster ƒe abodaha ƒe wɔnawo me. Ede dzesi hã be togbɔ be ame geɖewo nye ame aɖe yiwo ke ko nele fu ɖem na ye be ye newɔ ale, ye newɔ ale, ɖeko yedzi be woanya be nenye be wole mɔ katã wɔm hã, yi ɖeka ye koe ate ŋu aɖe gbe hafi nu yi ke yedzi be wòava eme alo ame yiwo ke yedzi be yeayɔ yi ke woava kpɔ gome le Ghana Blaster ƒe abodaha mea, woate ŋu age ɖe Ghana Blaster ƒe abodaha me yi ke woayi ɖe gome ekpɔ ge le abodada ƒe wɔnawo me. Ede dzesi hã be Dede Ayew ye nya be etsɔme le esi le Ghana Blaster ƒe abodaha me gake nenye be yeayɔea, yenya ɣeyiɣi yi ke yeyɔ ge yi ke wòagatrɔ gbɔ ve Ghana Blaster ƒe abodaha me. Gake nenye be ame aɖe le hɔhɔ do ne ye fia be ye neyɔ Dede Ayew ve Ghana Blaster ƒe abodaha mea, nenem ƒe hɔhɔ doname me ya la, yemele kpɔm gba, yemele kpɔm tsɔ o. Ke egade dzesi hã be Dede Ayew enɔ vɛ yi ke ko nenye Jordan Ayew, ame yi ke ko ne ewɔ nu kpanakpana ɖo le Ghana Blaster ƒe abo yi eve yiwo ke mie eda va yi me. Ame yi ke ne edoa age le Mali dukɔ me yi ke miekɔ ɖu dzi. Nenema ke le Ghana dukɔ me nyitsɔ hã edze agba yi ke wògado age tsi etɔ̃ yi ke mie kpɔ dziɖuɖu le wɔna yawo mea. Ede dzesi be nye ame aɖe yi ke ne dzidzim be ye fo yi ke ko nenye Dede Ayew na atrɔ gbɔ alo ye ne yɔ nenem ƒe aƒetɔvia yi ke wòatrɔ gbɔ. Ye xɔe de me nɛ be efɔe edzi be yewoa kple yewoanɔ abo dam gbewo tso gbe. Gake nya ɖeka yi ke ko yeagblɔe nye be eyi abe hehenala. Yele yeƒe ɖoɖowo dzi zɔm. Nenema ke wɔna geɖewo le hoʋiʋlia ƒe wɔnawo me alo amewo yɔyɔ kɔ va Ghana Blaster ƒe hehenana ƒe wɔnawo me alo abodada ƒe wɔnawo mea, eye kple yeƒe ame tiatiawoe nɔna anyi yi ke yewowɔna nenem ƒe wɔna yawo alo yewoɖena nenem ƒe afɔ yawo. Gake nenye be yeagayɔ Dede Ayew yi ke wòatrɔ gbɔ va Ghana Blaster ƒe abodahamea, Enye nane yi ke matso ame aɖeke ƒe edzizizi gbɔ yi ke yeava yi ɖe nenem ƒe afɔ ya ɖe ge o. Anye nane yi ke atso ye ŋutɔ abe ame ɖeka ƒe edzi me hafi yeate ŋu aɖe nenem ƒe afɔ ya ko. Emae nye enya ɖeka aɖe yi ke hehenala ne Ghana Blaster ƒe abodaha Otu Addo ete ŋu va ɖe gblɔ ɖe ale yi ke ko ame geɖewo nɔ biabiam tso esi be wòayɔ Dede Ayew yi ke wòagatrɔ gbɔ ve Ghana Blaster ƒe abodaha me. Akpe hafi míadzɔ míaƒe nukpɔlɔ míalé ŋku ɖe nyadzɔdzɔ mamlɛ yi ke ne le asie le míaƒe lãmesẽfefe kametete ƒe nyadzɔdzɔwo ƒe akpa dzi. Mígale Ghana dukɔ me kokoko. Aƒetɔ yi ke wo eɖe ŋkɔ na be Sani Dara, ame yi ke nyadzɔdzɔ de dzesie be enye Ghana Blaster ƒe alo Ghana Football Association ƒe Communication Director xoxoa le dukɔa me eva yia, ye nye ame aɖe yi ke wo eɖe ŋkɔ na be Aƒetɔ Ibrahim Sani Dara ye nye ame aɖe yi ke do fia Va gblɔm be ao, ehiã be dumeviwo katã wɔa ano megbe ne Ghana Blaster ƒe abodalawo le woƒe ɣeyiɣi sesẽwo kekeake me le dukɔ me nenye be wova abodada ƒe nyawo gbɔ. Le eƒe nyanua de dzesie be le Ghana Blaster ƒe abo yiwo ke ko woda le qualifiers ƒe wɔna yiwo me va yi ke wo do go kple Mali dukɔ va yia, ame geɖewo nye ame aɖe yiwo ke ne ƒo nu ku ɖe ale yi ke Ghana Blaster wote ŋu ƒo abo hafi dziɖuɖu ɖe te ŋu va va. Nenema ke le Dzoɖagbe yi ke neva yi ƒe abo yi ke ko Ghana Blaster wote ŋu da kple Central African Republic ƒe abodaha togbɔ be le ʋiʋlia ƒe akpa gbãtɔ, Ghana Blaster wonye ame aɖe yiwo ke nedo agetsi gbãtɔ yi ke wo le nugɔ le akpa me hã. Ʋiʋlia ƒe akpa gbãtɔ va yi enuwu gea kple agetsi eve yi ke Central African Republic do ne Ghana yi ke woxe ɖeka le nu yi ke dumevi geɖewoa wonye ame aɖe yiwo ke ne ƒo nu ɖe ale yi ke Ghana wome ete ŋu dze agbagba yi ke wo xe alo wogadze wole fi ma yi ke Central African Republic wote ŋu va xa ga ga bla dzi nu hafi woyi ɖe gbɔɖemea, enye nane yi ke woƒo nu ku ɖe nenem ƒe wɔna ya nu geɖe. Ke ede dzesi be le ʋuʋla ƒe akpa evelia hafi Ghana Blaster wote ŋu va dze agbagba yi ke wova do age yi ke le ʋuʋla ƒe nuwuwua. Wova kpɔ dziɖuɖu kple agetsi ene yi ke Central African Republic wote ŋu xe ɖeka le enu. Le wɔna ma de dzesie be ame geɖewo woƒo nu ku ɖe ale yi ke ageléla ne Ghana Blaster ƒe abodaha me yi ke ko nenye atizigi ƒe wɔna yiwo ke wowɔ. Ame geɖewo de dzesie be ao aƒetɔvia medze agbagba ne Ghana Blaster ƒe abodaha le dzoɖa yi ke neva ye gbɔ elabe age ɖe yiwo ke nenye age woxɔa mehiã be woaxo nenem ƒe age mawo o. Ke Aƒetɔ ya nɔ biabiam be, Dumeviwo ɖe wote ŋu lé ŋku ɖe enu yi ke ko atizigi te ŋu wɔ le Mali dukɔ me, ale yi ke wòkpe ɖe Ghana Blaster ƒe abodaha ŋu le Mali dukɔ me hafi wote ŋu ɖu dzi le akpa ma. Ehiã be woalé ŋku ɖe nenem ƒe akpa ma ŋu. Ta le abodada ƒe wɔnawo me, nenye be ŋkekea me enyo na wò koa, ɖe me enyo na wò le abodada ƒe wɔnawo me. Egade dzesi hã be aƒetɔvi yi ke wo ɖe ŋkɔ na be Gideon Mensah nye ame aɖe yi ke le eƒe abodada ƒe ewɔnawo mea, ye hã ewɔna etɔ eshinu. Gake ɖe ale yi ke ko ame geɖewo wole nu ƒom ku ɖe aƒetɔvia nu be mele agbagba dzem ne Ghana Blaster ƒe abodahaoa, enye nane yi ke medze be wòanɔ nenema o. Ehiã be míanu megbe na wo, míanɔ etsi ƒom abɔta na wo gbeawotsyogbe le woƒe abodada ƒe ewɔnawo me yi ke awɔe be Ale yi ke tututu wɔnawo aga anɔ hã, woawo hã woƒe edzi ate ŋu ayi ɖe ɖeɖe ge ɖe eme le nenem ƒe wɔna yawo me. Ke eƒo ta de dzesie be Ghana Blaster ƒe abɔdala ɖeka yi ke ko woɖe ŋkɔ na be Baba Rahman enye ame aɖe yi ke ne egbe gbidzi be yema agbɔ va aƒo nenem ƒe qualifiers ƒe wɔna yawo elabe le eƒe abɔdada aɖewo me va yia dumevi geɖewo nye ame aɖe yiwo ke ne eƒo nu ku ɖe aƒetɔvia nu be mele agbagba aɖeke dzem o. Nu mawoe ewɔe be togbɔ be hehenala yi ke ko woɖe ŋkɔ na be Coach Otu Addo Ete ŋu ebia tso aƒetɔvia si be wòagbɔ hã. Enye ame aɖe yi ke negbe yi ke mete ŋu egbɔ va ekpɔ gome le nenem ƒe hoʋiʋli yiwo ke eko neva eyi edzia, mete ŋu egbɔ va ekpɔ gome le nenem ƒe hoʋiʋliwo dometɔ ɖeke me ko. Aƒetɔ Sani nye ame aɖe yi ke biabiam tso dumeviwo katã si fia be woadze agbagba yi ke woano megbe ne Ghana Blaster ƒe abodalawo katã yi ke womaɖe ɖeklemi le ɖeke nu nenye be wole woƒe ɣeyiɣi sesẽ yɔm yi ke awɔe be woawo hã woƒe dziwo ate ŋu adze eme le woƒe abodada ƒe wɔnawo me. Yewoakpe miaƒe nukpɔlawo yawoe nye nyadzɔdzɔ ɖeka va ɖe yiwo ke ne ka sie tso miaƒe asimenyadzɔdzɔwo me va do ɖe miaƒe lãmesẽfefe kametete ƒe nyadzɔdzɔwo me yi ke me kɔkɔ eve na mi le miaƒe nukpɔmɔ dzi. Ke nya mee ke enɔƒea me ehewo ve na mi. Ŋkɔe nye Emmanuel Kuɖeka.